Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam summa ila ruhi jami' ahli baitul kiram الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين خصوصا روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حمد محمد بن محمد الغزالي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا ومربي روحنا مرشد الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصول مفروعهم ثم إلى رجل من شيخنا معلمنا وآبائنا وأمتنا وقرابتنا وجيراننا وزن حقوق لنا أجمعين ثم إلى رجل من إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح المؤلف وعلى سندنا إليه إن الله الكريم تغشنا وتغشم رحمة المغفرة وعلى كل نية صلى إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Muridun artinya yang menentukan, maka mustahil yang tergagah. Dalilnya yaitu dalil sifat iradat adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak berminta doa pada Allah Ta'ala dengan segala kebajikan dunia dan kebajikan akhirat, dan menolak segala bala dunia akhirat adanya. Muridun artinya yang menentukan. Ini adalah kalaziman daripada sifat iradat menentukan. Jadi kalau kita artiakan iradat menentukan, muridun yang menentukan. Kalau kita artiakan iradat itu berkehendak, maka muridun yang berkehendak, artinya sama aja. Dalilnya pun sama. Maka mustahil yang tergagah. Tergagah itu artinya tapaksa. Jadi bahasa kitanya lah arti iradat muridun segala sesuatu yang diperbuat Allah itu atas kehendaknya sendiri. Kadada sesuatu yang terjadi di luar kehendak Allah. Allah sabujurannya kada hendak kayak itu, tapi gara-gara si anu terjadilah kayak itu mustahil. Itu artinya Allah tergagah. Allah memperbuat sesuatu nang kada dikehendakinya. Dan jadi ini dasar dulu nih di antara akidah nang paling penting, atau di antara akidah nang penting-penting untuk kita yakini, salah satunya adalah bahwa apapun yang terjadi di alam semesta ini pertama perbuatan Allah. Segala yang terjadi itu perbuatan Allah. Yang kedua, segala perbuatannya itu adalah adalah karena kehendaknya. Jadi itu kata-kata, makanya dalilnya itu berbunyi fa'alun lima yurid. Ya, jadi arti fa'al memperbuat Allah Ta'ala. Jadi maksudnya apa aja yang terjadi, walau secara zahir perbuatan makhluk sekalipun, barataan perbuatan Allah. Dan itu sabuting dahulu tuh, itu memang kaitannya itu sebenarnya lawan kudrat, kaitannya itu lawan wahdaniyat. Nang esa pada PL dah masuk ke situ, amun kawahdaniyat amun kudrat, memang karena perbuatan itu nang kawa baisian perbuatan itu harus baisian sifat kudrat, harus kuasa. Amun nang lemah ini kada kawa baisian apa-apa, makanya wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kalian dan Allah yang menciptakan segala perbuatan kalian. Jadi Allah nang memperbuat. Nah kemudian ditambah lagi, selain Allah nang memperbuat segala sesuatu, itu perbuatannya itu semata-mata berdasarkan kehendaknya seorang. Kadada nang kehendak orang lain. Allah tapaksa menurutakan, kadada. Atau sebenarnya Allah berkehendak itu cuma ada nang taharat lagi, maka kalah kehendak Allah, kadada, mustahil. Nah itu tergagah, mustahil. Dalilnya yaitu dalil sifat iradat adanya, fa'alun lima yurid, memperbuat Allah Ta'ala apa-apa yang dikehendakinya.
Dan ini rajin-rajin juga diingatkan makalahan gitu tuh. Jadi ketika satu peristiwa terjadi nang nyaman kah sebujurnya peristiwanya tuh nang kada nyaman kah, artinya nyaman tuh cocok lawan kehendak kita, cocok lawan selera kita, atau nang kada nyaman bahkan lebih-lebih nang kada nyaman ini. Dan kita itu segera bulikakan mengingatakan ilmu kita, nah ini ada dasar tauhid kita bahwa ini terjadi hakikatnya kehendak Allah. Zahirnya benar aja ini kehendak makhluk, zahirnya benar aja perbuatan makhluk, dibalik daripada ini adalah perbuatan Allah. Ada dahulu waktu kita membaca manakib guru, kisah Sidin mencari iwak, pakulih hibak sawadah sudah, nah bulik mencari iwak, kita atas jambatan disambang orang, tak sampok sebujurnya pindah kayak hendak bersampokan sekalinya dijambrit lejak kawain itu langsung bobo kah. Taranai berdua guru nang masih lagi kakanakan ini masih tak kajut juga tak diam, Abah Sidin tak diam juga, cuma imba sudah sadar tuh pertama-tama kata-kata Abah Sidin ingatakan nak lah ini lain perbuatan makhluk. Kata-katanya toh itu ingatakan ini lain perbuatan makhluk. Artinya apa? Ingatakan segala perbuatan itu dari Allah. Nah, walaupun secara zahir syariat ini adalah si maling tadi yang bermaksud jahat dan dia akan berurusan karena secara syariatnya ada urusannya karena di sisi Allah. Karena ia sudah mengambil hak orang lain. Tetapi ini memandang secara tauhid kadada perbuatan kecuali perbuatan Allah, kadada yang menghendaki sesuatu terjadi kecuali Allah. Jadi sudah pandang itu aja, memang kadada rezeki kita selesai aja sudah. Dan supaya jangan sampai karena terlalu kecewa hati kita, sedih, dan sampai malam pada kau guring memikirkan penuh dengan kebencian dan seterusnya. Nah, jadi sudah ingat ini perbuatan Allah, selesai sudah. Annya bila nang kada nyaman ngarannya apa bala, bila inanya nang takana nyaman ngarannya nikmat, maka amaliyahnya nang terdahulu waktu kita belajar iradat sabar lawan syukur. Ya kalau lah takana nang nyaman sabar, takana nang sakit syukur, itu aja lagi. Bila inya lawan perbuatan Allah kayak itu, apabila kita memandang segala sesuatu perbuatan Allah, maka hasilnya tadi amunnya kada sabar syukur, amun kada syukur sabar. Tapi kalau kita sebatas terpandang kepada perbuatan makhluk dan kehendak makhluk, maka antara dua aja, bisa cinta bisa benci. Nah kayak itu artinya menyobaik, kita sayangi benar, kita puji-puji, lalu kayaknya banyak jahat, kita sarik benar, kita benci, kakak itulah. Jadi kadang-kadang cinta jadi benci, benci jadi cinta, bisa berubah-ubah. Atau lawan ini kita sayang, lawan ini kita sarik, kakak itu aja. Padahal kada ingat dibalik semua itu adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala, dibalik semua itu adalah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi buat apa kita mau urusi manusia? Seharusnya kayak itu. Nang bujur itu adalah sabar dan syukur, syukur dan sabar, itu nang bujur. Maka patut bagi mukmin mu'taqid. Nah ini amaliyahnya pulang adalah bahwasanya ia banyak berminta doa pada Allah Ta'ala dengan segala kebajikan dunia dan kebajikan akhirat, dan menolak segala bahala tuh bala lah, dunia akhirat adanya. Nah kalau nang sekarang ini di pelajaran muridun, ini pengarang Habib Utsman Betawi ini melajari kita pulang amaliyahnya dari sisi yang lain, yaitu Sidin menyuruh kita supaya banyak berminta doa. Nah, bahasa kita wah ini ya banyaki berdoa kayak aja tuh, rajin-rajin berdoa, sering-sering berdoa. Nah, kalau nang terdahulu tadi kan waktu iradat amaliyahnya sabar syukur, syukur sabar. Ada nang hari ini kita pulang tak tambahan aja pulang sabar syukur tetap aja dah. Nah, karena ini kehendak Allah tadi, tetap karena sakit sabar, tak karena nyaman syukur. Nah, tetapi dari sisi nang lain pulang kita pandang, kita disuruh banyak berdoa. Logikanya tuh kayak ini. Kita nih ada beisian kehendak, itu itulah kita ada beisian kehendak. Allah ada beisian kehendak, nah sama beisian kehendak. Nah, cuma pertanyaannya kehendak siapa yang terjadi? Jawabannya jelas kehendak Allah.
Jadi ini bedanya kehendak kita nih lawan kehendak Allah. Kehendak kita amunnya kada sesuai lawan kehendak Allah kada pernah terjadi. Jadi kehendak kita bisa terjadi ketika sesuai lawan kehendak Allah. Adapun ketika berbeda dengan kehendak Allah, maka tetap kehendak Allah yang terjadi. Bahkan ketika kehendak kita tadi terjadi karena sesuai lawan kehendak Allah, itu hakikatnya bukan karena kehendak kita, tetapi karena memang kebetulan benar aja sesuai lawan kehendak Allah. Hakikatnya dasar kehendak Allah yang terjadi. Nah itu dahulu keyakinan kita. Nah lalu disinilah diambil satu logika tadi, amun kita hendak lebih baik kita minta dahulu lawan Allah. Nah amunnya Allah menerima permintaan kita, Allah menghendaki, maka terjadilah karena kehendak Allah lah yang terjadi. Kayak itu. Jadi di sini kayaknya ada konsep nih lah di dalam agama kita, itu selain daripada kita berusaha, apabila kita menghendaki sesuatu, kita berusaha untuk mendapatkan nang kita kehendaki, karena kita memang di sini di dunia ini negeri usaha. Tetapi harus dari sisi nang lain kita pun berdoa meminta juga supaya nang kita kehendaki tadi dimudahkan oleh Allah, diberikan oleh Allah. Jadi konsepnya tadi apa? Konsep antara usaha dan doa. Nah, ketika kita ada beisian kehendak, disitulah kita selain daripada berusaha, kita berdoa. Kenapa maka kita berusaha? Karena memang di dunia ini negeri usaha. Di dunia ini adalah negeri usaha. Nah, Allah maulah segala sesuatu dengan sabab. Kada mau langsung, harus dijalani dahulu. Kayak itulah sudah sunnatullah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Segala sesuatu hendak kenyang makan dahulu. Kayak itu maksudnya hendak napa lagi hendak beisian duit becari dahulu, yaitu hendak beranak kawin dahulu, hendak beilmu mengaji dahulu, dan seterusnya. Jadi memang itulah arti negeri usaha. Tetapi selain daripada berusaha, itu usaha kita itu harus diimbangi, disertai beimbai lawan doa. Kenapa? Karena hakikatnya tadi nang kawa mahasilakan itu Allah juga apakah kita berhimat berusaha menyuruh Allah kada mahandaki, kada terjadi. Jadi disinilah sebagai kesempurnaan kehambaan kita, perjuangan kita ini disertai usaha dengan doa. Hanyar bujur. Masalah karena berhasil kada berhasil lain kisah pulang, tetapi itulah tugas kita. Tugas kita dua macam, berusaha, berdoa, berdoa, berusaha. Jangan sampainya kadang-kadang kita itu terlalu terlalu fokus kepada usaha sehingga kita mengabaikan doa. Kemudian yang penting usah kada, tapi ingat berdoa atau kadang-kadang mungkin sebagai apa ngarnya yo, sebagai formalitas sambilan benar aja atau tambahan pelengkap benar aja, padahal kada. Antara usaha lawan doa tuh harus sama-sama kuat, harus sama-sama seimbang. Bahkan terkadang doa itu harus menjadi nang nomor satu, nang utama, usaha tuh nomor dua, boleh dibalik kayak itu. Jangan sampai kayaknya usaha itu nang diutamakan benar, doa itu sebagai pelengkap benar aja, nang ada bagus saja, ada apa juga model kayak itu salah. Makanya di dalam hadis disebut apa? Ad-du'a silahul mu'min. Doa itulah senjata utama. Jakap bahasa orang becari bagawi itu pakakas utamanya, alat utama di dalam mencapai tujuan itu adalah doa. Nang lain-lain itu tambahan-tambahannya benar aja. Ad-du'a silahul mu'min. Alhamdulillah kita sudah tuntung membicarakan panjang lebar tentang doa dengan segala adab-adabnya, itu di pelajaran Ihya Ulumuddin jilid 1 yang kita baca hari Jumat sore. Jadi itu untuk siapa yang menghendaki lebih dalam lagi tentang doa dan adab-adabnya, itu bisa diperiksa kembali video pengajian kita sore Jumat Ihya jilid 1. Ulun di sini hendak mengingat-ingatkan kembali ada beberapa hikmah di dalam kitab Hikam Ibnu Athaillah yang berkaitan tentang doa dan bagus untuk kita perhatikan. Jadi ini kita secara khusus ulun hendak membahas beberapa hikmah yang ada di dalam kitab Hikam. Walaupun kada berataan sebahagian aja dan mungkin kada berurutan cabut aja nang ada sangkut pautnya, ada kaitannya dengan doa. Yang pertama itu bunyinya
khairu ma tatlubuhu minhu ma huwa talibuhu minka. Sebaik-baik yang kamu minta dari Allah adalah apa yang dia minta daripada kamu. Nah itu sabuting. Sebaik-baik nang kita minta lawan Allah. Kita ini kan tadi ketika kita hendak macam-macam tadi tak, itu untuk mendapatkan nang kita kehendaki itu dua macam, bekerja, berusaha, dan berdoa. Nah sekarang apa nang aku minta lawan Allah? Nah di sini sidin melajari, jangan sekadar napa nang aku hendak pinta, napa nang hendak pinta. Ada nang bagus dipinta ini, tetapi malah kadang-kadang kita kada minta itu. Ada nang kurang bagus, malah itu nang kita pinta, atau bahkan mungkin ada nang kada bagus, malah itu nang dipinta karena kita kada tahu nang mana nang bagus dipinta, nang mana nang kada usah dipinta. Lalu dilajari sidin nang terbaik sebenarnya, dan ini nang utama akan. Apa nang terbaik kita pinta daripada Allah? Berdoa tadi tuh. Nang sebaik-baik nang kita pinta itu, ujar sidin, adalah apa nang dipinta oleh Allah daripada kita. Nah, jadi nampak sekarang nang dipinta oleh Allah daripada kita tuh nampak, yaitu supaya kita ini menjadi hamba Allah nang benar. Kita ini ujar Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada aku. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk menjadi hambaku yang sebenar-benar hamba. Itu arti beribadah tadi, membujurakan sifat kehambaan kita. Daripada kita mendapatkan yang lain-lain, anggap misalnya di antara yang paling banyak dikehendaki manusia, barataan bilang hendak sugih. Ya boleh-boleh aja tadi hendak sugih, hendak baisian pangkat nang tinggi, boleh-boleh aja. Tetapi coba bayangkan, kita jadi orang sugih, baisian pangkat tinggi, tapi kada bujur jadi kehambaan, jadi hamba Allah. Kita bukan hamba Allah nang baik. Kada ada artinya, karena kada pernah kita mendapatkan kebahagiaan, sebenar-benar kebahagiaan amun kada jadi hamba Allah. Makanya itu nang rajin adalah di bulan Rajab biasanya atau dibicarakan Rasulullah itu ketika sidin dinampakkan Allah ketinggian derajat sidin nang setinggi-tingginya, yaitu di waktu Isra wal Mi'raj. Di dunia ditinggiakan Allah, yaitu jadi imam ketika sampai di Masjidil Aqsa, nabi-nabi di belakang sidin. Kemudian ketika sudah sampai ke langit, naik terus ke atas, itu Jibril aja tak tinggal, nabi naik ke atas lagi nang kada ada makhluk satupun di situ. Itu nabi kita pada saat itu disebut oleh Allah subhanalladzi asra bi abdihi. Jadi maksudnya tadi apa? Pangkat setinggi-tingginya, lebih tinggi daripada rasul, lebih tinggi daripada nabi sekalipun, yaitu kadang-kadang disebut maha suci Allah yang menjalankan rasulnya, maha suci Allah yang menjalankan nabinya, kada, tetapi maha suci Allah yang menjalankan hambanya. Yaitu hamba nang sampurna, nang bujur hamba Allah, sampurna melaksanakan apa nang dituntut Allah, nang disuruh Allah, sampurna menjauhi nang dilarang Allah, itulah disebut abdihi, Abdullah. Jadi itu salah satunya tadi, inilah nang kita mintalah nang salah satu daripada nang diutamakan. Jadi jangan bahasa kita berdoa atau bahasa kita, ya Allah ulun ini hendak tolong jadiakan menjadi hamba pian nang sabujur-bujurnya. Itu nomor satu daripada permintaan kita. Jangan sampai kayaknya kita kada apa ngarannya, kada meminta nang ini. Kalau di dalam tafsir diantaranya ujarnya lah di dalam tafsir Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu an, itu ada salah satu perinciannya pulang tak, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, itu ay liya'rifun, untuk mengenal Allah dengan sebenar-benarnya. Artinya ciri daripada hamba nang bujur tadi, nang sampurna kehambaan, itu adalah mendapatkan pengenalan sebenar-benar pengenalan lawan Allah. Inilah juga salah satu nang pinta lawan Allah. Ya Allah ulun minta supaya jadi hamba pian nang bujur. Ya Allah ulun minta supaya napa? Supaya ulun bisa mengenal pian dengan sebenar-benar pengenalan. Ulun minta supaya mendapatkan keridhaan nang sempurna daripada pian radhiyallahu anhum wa radu'an. Ulun minta derajat nang dekat setinggi-tingginya dekat lawan pian. Nang kakak itu lebih penting dipinta daripada sekadar meminta bagian kecil daripada dunia. Baik itu napa tadi, harta, tahta, dan lain-lain. Nang sekadar meminta napa nang dikehendaki oleh nafsu kita.
Nafsu hendak ini minta, walaupun boleh-boleh aja data, cuma itu menunjukkan kerendahan keinginan kita, kerendahan selera kita. Napa maka nang dipinta ke kari dunia bener aja. Dan bahkan hendak juga minta supaya diberi Allah ilmu nang bermanfaat. Amunnya minta juga minta lawan Allah supaya dimudahkan taufik hidayah kawa beribadah kepada Allah. Dan kawa dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan supaya dibukakan hijab dari dalam dada hati kita. Nah kakak itu lebih baik dipinta daripada sekadar minta napa nang dikehendaki oleh nafsu. Nah itu sabuting hikmahnya tadi, khairu ma tatlubuhu minhu ma huwa talibuhu minka. Kemudian ada hikmah nang kedua, la yakun ta'akhuru amadil ata'i ma'al ilhahi fid du'ai mujiban liya'sika fahuwa dhamina lakal ijabata fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsika wa fil waqtil ladzi yuridu la fil waqtil ladzi turidu. Allah memang menyuruh, pertama adalah Allah menyuruh kepada kita berdoa. Jadi berdoa itu sendiri sudah suruhan Allah. Ud'uni. Jadi sampai di sini aja tuh, ud'uni itu berarti Allah memerintah. Bila perintah tuh kita laksanakan berarti kita ngarannya taat, berarti beribadah. Jadi makanya ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu adalah ibadah, ujar Nabi. Kenapa? Karena orang berdoa sampai berdoa aja kita kada memandang apa nang didoakannya tadi, doa nang memang dikehendaki Allah, dipinta oleh Allah daripada kita, atau sekadar doa keinginan nafsunya benar aja. Nang penting setiap orang berdoa itu sudah beribadah. Satu. Kemudian nang kedua, Allah berjanji ud'uni astajib lakum. Nah, astajib lakum ini pulang nang kedua tuh, bahwa Allah berjanji. Jadi makanya di antara syarat orang berdoa tuh harus ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah, ujar Nabi. Kamu yakin-yakin aja Tuhan akan menjawab. Itu itulah, jangan ragu-ragu nih dikabulkan Allah kada, jangan sampai. Itu seakan-akan kita ragu-ragu dengan firman Allah sendiri. Sudah Allah menjamin. Nah, menjawab dikabulkan, pasti dikabulkan Allah. Kayak itu aja sudah, jadi yakin-yakin. Nah tetapi di sini ada kadang-kadang permasalahan kita berdoa tetapi rasa-rasanya lawas benar dan rancak benar berdoa, tetapi kenapa maka kada dikabulkan Allah Ta'ala aja. Nah di sini ada hikmah pelajaran tadi, ujar sahibul hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari, la yakun ta'akhuru amadil ata'i, jangan sampai terlambatnya waktu pemberian. Artinya kita mengira tadi kan kada lawas tuh antara ud'uni astajib lakum, itu pinanya kada ada salah napa apa itu. Tapi ini sudah bertahun-tahun, kenapa maka kada diberi Allah. Ini misal orang kawin kayak itu tulah, lalu minta anak sampai 10 tahun misalnya aja sudah tuh kawin, belum berisian anak aja nih misal kayak itu tuh. Nah apa yuk maka kita mulai pertama kawin sudah berdoa aja saban malam minta anak sampai ini 10 tahun. Padahal tadi Allah berjanji ud'uni astajib lakum. Nah jangan sampai terlambatnya dikabulkan oleh Allah doa kita, padahal Allah sudah berjanji tadi, bahkan kita memintanya kada alang-alang lagi dengan serius, dengan sungguh-sungguh. Jangan sampai tidak nampak dikabulkan doa kita tadi menyebabkan kita putus asa aja. Kita berarti Tuhan kada hendak memberi juga kalau ampiham berdoa. Nah jangan sampai putus asa, jangan sampai berhenti berdoa walau kita melihat doa kita belum dikabulkan Allah sesudah puluhan tahun. Itu sabuting dahulu pelajarannya juga pulang telah. Nah kemudian fahuwa dhamina lakal ijabata fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsik. Karena sesungguhnya Allah Ta'ala menjamin pasti dia akan mengabulkan doa kita, tetapi dalam bentuk yang dikehendakinya, kada mesti harus sesuai dengan nang kita kehendaki. Nah di sini nang kadang-kadang kita kada paham.
Jadi Allah ketika ud'uni astajib lakum itu nyata sudah Allah akan mengabulkan. Tetapi apakah nang dikabulkan Allah sesuai dengan benda nang kita minta atau sesuai dengan benda nang dikehendaki Allah? Jawabannya sesuai dengan nang dikehendaki Allah. Kenapa maka itu? Karena Allah lebih tahu apa nang cocok lawan kita. Ada kekanakan betagih sesuatu lawan kuitannya, mak tukarakan ini, bah tukarakan ini. Abahnya melihat, mamanya melihat mainan nang dikehendakinya tadi bertulisan di situ ini untuk 8 tahun ke atas. Ya ada tulisannya. Sementara anaknya hanya umur 3 tahun. Maka ditukarakan nang tulisannya ini untuk anak usia 3 tahun. Bahwa nang anak tadi kecewa benar menangis kada tahu karena itu jaka di jurong nang itu berbahaya kesaninya belum cukup umur modelnya kayak itu. Jadi terkadang kita minta A tetapi kada diberi-beri Allah Ta'ala A, padahal sudah dikabulkan Allah ketika kita diberinya B. Tetapi kita kada sadar bahwa B ini adalah hurupan permintaan kita dan ini lebih baik daripada yang kita minta. Sampai ke mati tadi ada kada beranak ujar orang tak menang. Tak menang artinya ujar guru bahari atau nang anu kalah dibanding nang lain orang beranak seorang kada jadi tak menang. Inya merasa doanya kada kabul, tetapi ternyata inya sidin sugih banyak orang tak menang nih sugih banyak. Karena apa garang tujuan anak tah? Tujuan anak tuh kan ujung-ujungnya juga supaya waladun solihun yadu'ulah ketika kita mati terus mengalir pahala ke dalam kubur kita. Ada sidin ketika kada beranak, hartanya banyak, maka sidin daripada diwaris nang kada kakaruan baik ku sidakahakan aja lalu sidin membantu masjid, membantu pesantren macam-macam. Sekalinya sama dengannya mengalir juga ke dalam kubur. Allah tahu inilah lebih baik bagi orang itu daripada ujar Allah ku beri anak boleh jadi karena anaknya durhaka bener aja malah mengganggu pikirannya. Kadu ku beri anak tenang inya dan inya kau bacari lalu hartanya kau dikirim ke akhirat. Kan ada juga karena nang diberi Allah ilmu bener aja harta kada banyak juga anak kada banyak juga tapi ilmunya kau dilajarakan nya malah jadi orang baca Quran dan sebagainya kan ilmun yuntafa'u bih tetap mengalir ke dalam kubur juga. Jadi tasarah Allah Ta'ala aja hendak diberinya tadi ada nang diberinya harta, ada nang diberinya anak, ada nang diberinya apa tadi, diberinya ilmu, ada nang diberinya keduanya, ada nang diberinya ketiganya. Itu masing-masing rajaki lah sudah, tetapi satu yakin bahwa setiap kita berdoa dikabulkan oleh Allah doa kita, tetapi dalam bentuk nang dikehendakinya, bukan mesti harus sesuai dengan bentuk nang kita kehendaki. Nah itu sabuteng. Jadi nang penting berdoa aja, jangan pernah putus asa, jangan pernah muyak berdoa, terus berdoa. Yakin-yakin, ud'uni astajib lakum. Kemudian nang kedua, wa fil waqtil ladzi yuridu la fil waqtil ladzi turidu. Pada waktu yang dikehendakinya, bukan pada waktu yang engkau kehendaki. Jadi bendanya tadi bisa tasarah Allah Ta'ala, apa bentuknya, samakah lawan nang kita pinta atau balayin nang lebih baik menurut Allah, tasarah Allah. Kemudian waktunya pun ternyata tasarah Allah Ta'ala juga. Artinya kadang-kadang tadi kita menghendaki wayah ini, tapi bisa aja di jurung Allah tahun depan, bisa aja di jurung Allah 10 tahun ke depan dan seterusnya. Kenapa? Maka kayak itu karena Allah lebih tahu kapan kita siap untuk menerima pemberiannya. Nah, jadi ada tadi orang misal benar aja nilainya luas sebenarnya hendak macam-macam jenisnya. Nah, cuma kita ambil sebutin contoh tadi orang hendak minta anak. Dan sekalinya 1 tahun 2 tahun kada beranak, sekalinya mungkin 15 tahun hanyar baisian anak. Kenapa? Maka kada dahulu-dahulu diberi oleh Allah Ta'ala. Mungkin dahulu-dahulu belum siap lagi seandainya diberi. Sekaranglah sudah waktunya nang tepat. Dan sama aja kena nang lain ada orang hendak minta sugih tadi kada diberi-beri Allah. Dan sekalinya sudah tua misalnya hanyar kena diberi Allah. Bisa aja terjadi kayak itu. Bahkan di antara nang ajaib itu ada orang kisah masuk ke dalam surga. Lalu ketika sudah memasuki surganya, inya betakun ya Allah ini ada nah jaka kaya barang benda-benda nang lain ampun ulun ini ulun kan ada menggawi amalan ini ampun orang tak salah kirim. Ini pahala siapakah tak kirim ke tempat ulun. Anu kayak itu nah ini saling banyakan betuyuk bediau. Ujar Allah Ta'ala kadanya mau bang salah kirim itu ampun ikam juga tapi ulun kada ada merasa ma'amalakan ini kada ada ini bukan ibadah ulun nang lain-lain ini ulun tahu ini sambahyang ulun ini puasa ulun ini salawat ulun ini sedekah dan seterusnya ini kada. Ujar Allah ingatlah bahari sewaktu ikam berdoa tah bahwa di antara doa ikam itu ada nang aku kabulkan dan ada nang kada aku kabulkan inggih. Nah inilah ujar Allah nang kada aku kabulkan di dunia aku simpan ku jurung di sini saat ini. Inilah hasil daripada doa-doa ikam. Karena setiap doa ini tadi pasti astajib lakum.
Sampai orang ini berucap, ya Allah jaka tahu kayak ini ulun mahandaki berataan doa ulun jangan dikabulkan di dunia karena ternyata lebih untung di akhirat. Nang di dunia itu sudah habis, minta ini diberi Allah, selesai habis, minta ini diberi Allah, bahkan nang tak tinggal juga seorang mati ya diwaris orang juga. Tetapi ketika disimpani Allah di akhirat, inilah nang berkekalan jadinya kita nikmati. Han sampainya berharap ya Allah jaka tahu berataan ditunda aja, jangan dijurung di dunia, ulun rela. Tapi kayak itulah kenyataannya. Itu arti tadi wa fil waqtil ladzi yurid la fil waqtil ladzi turid, pada waktu nang Allah mahandaki bukan waktu nang engkau mahandaki. Jadi apabila kita meminta laun Allah napa apakah nang kita pinta tadi baik nang kehendak kita kah, baik urusan dunia, urusan agama, urusan akhirat, lalu kada terkabul, jangan pernah putus asa, itu nang penting. La yakun ta'akhuru amadil ata'i mujiban liyasik. Jangan sampai menyebabkan kita putus asa. Arti putus asa, ampih berdoa, terus saja minta. Karena bentuknya napa apakah diberi Allah. Nah itu itulah dua hikmah. Ada lagi hikmahnya, ma tawaqqafa matlabun anta talibuhu bi rabbika wa la tayassara matlabun anta talibuhu bi nafsika. Ma tawaqqafa tiada terhenti, matlabun permintaan, anta talibuhu bi rabbik engkau memintanya dengan Tuhan engkau. Wala tayassara dan tiada mudah, matlabun satu permintaan, anta talibuhu binafsik engkau meminta dengan diri engkau sendiri. Nah di dalam hikmah nang ini pengarang malajari kita bahwa ada orang nang ketika berdoa itu mudah lakas dikabulkan Allah, tetapi ada nang sulit, jarang, bahkan pindah kayak kada kabul-kabul tadi. Jadi sekalinya rahasianya di sini ujar Sidin, ma tawaqqafa tiada terhenti, matlabun satu permintaan, anta talibuhu ketika engkau memintanya itu bi rabbika dengan Tuhan engkau. Rahasianya di sini ada nang sulit tadi napa? Ma tayassara matlabun anta talibuhu binafsika. Ketika kita lawan diri kita sendiri jadi sulit, tetapi kita ketika dengan Allah itu jadi mudah. Nah kayak apa itu kisahnya tah? Ketika kita berdoa, ketika kita meminta kepada Allah, bahkan tadi kan kalau kita berbulik ke asal, untuk mendapatkan yang kita inginkan, apapun yang kita kehendaki, tadi kita pertama berusaha, yang kedua kita berdoa. Nah, ketika kita mengerjakan yang dua macam ini, ketika kita berusaha, ketika kita berdoa, itu nang bujur adalah birobbika dengan Tuhan engkau, la binafsika bukan dengan diri engkau. Nah artinya apa? Mengatakan bahwa kita kawa berusaha itu dengan pertolongan Allah. Ketika kita kawa berdoa itu dengan taufik hidayah Allah. Jadi bukan kita. Jadi ketika kita aku nang berusaha, maka kita ini nangaran lemah, kapan akan berhasil usaha kita? Ketika kita berdoa, aku nang berdoa, ketika kita nang berdoa apalagi dengan nafsu tadi, kapan akan dijawab, dikabulkan oleh Allah? Nah, tetapi apabila kita menyadari, jadi maksudnya ketika kita merasa dengan diri kita sendiri, di situ ada satu kesalahan besar dan itulah penghalang berhasilnya, yaitu ada ngarannya yang disebut dengan ujub. Nah itu arti binapsi kata merasa aku nang kawa berusaha, aku nang kawa berdoa. Pada saat ujub itu sendiri sesuatu yang dibenci oleh Allah. Jadi bagaimana bisa dihasilkan oleh Allah ketika kita mencapai sesuatu dengan nang dibenci oleh Allah? Jadi harus kita sadar bahwa ini karena Allah, ini karena bantuan Allah, ini karena pertolongan Allah, diri kita kada ada daya upaya apa-apa. Orang nang dengan zikrul minnah, ngarannya itu lawanan daripada ujub, tuh menyadari dengan bantuan Allah, itulah nang biasanya akan berhasil. Jadi malah ketika kita menyadari kelemahan kita, menyadari kekurangan kita, kefakiran kita, kerendahan kita, pada saat itulah bantuan Allah datang. Jadi usaha kita dimudahkan oleh Allah, doa kita dikabulkan oleh Allah. Jadi rahasianya di sini. Jadi kadang-kadang kita mungkin perlu introspeksi. Boleh jadi selama ini jadi gagal terus, ujar orang Jawa gagal maning.
Itu karena kita binapsika tadi, rasa aku nang sanggup karena aku pintar di dalam masalah apapun, oh aku cerdas, aku pengalaman, aku ini, tapi ternyata gagal lagi. Coba kita bujurakan sambil kita bertawakal kepada Allah. Itu inti sarinya tuh, isinya di situ. Sambil kita bertawakal kepada Allah. Arti bertawakal tadi kita berharap sepenuhnya hati kita kepada Allah, berpegang sepenuhnya kepada Allah walau sambil berusaha. Usaha itu tetap dilaksanakannya, ulun mengingat-ingatakan kembali, inilah bagus juga inilah kita mengingat-ingatakan kembali. Ada orang hendak bertamu lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang jauh lah, betunggangan kuda, betunggangan unta lah, betunggangan unta. Lalu inya ketika sudah sampai parak lawan Rasulullah, inya turun daripada untanya, lalu inya berucap, lalu inya betakun lawan Rasulullah. Nah, kata-katanya kayak ini, ya Rasulullah, ursiluha am aqiluha. Kayak itu aja, ursiluha am aqiluha. Apakah unta ini, jadi haknya tuh kembali kepada an-naqah. Naqah atau unta. Apakah unta ulun ini, ursiluha wa atawakkalu am aqiluha wa atawakkalu. Nah kayak itu maaf tadi kita salah. Ursiluha, apakah ulun lapas saja dan ulun batawakal lawan Allah, atau ulun ikat dan ulun batawakal lawan Allah. Jadi artinya nih unta ini dikarutkah, diikat kayak wahai Rasulullah dan ulun batawakal, atau ulun lapas dan ulun batawakal? Jawaban Nabi jelas, ujar Nabi, bal aqiluha wa tawakkal, bal aqiluha wa tawakkal, bahkan ikatlah dan bertawakal. Jadi artinya apa? Nah, dua macam ini, usaha secara zahir dilaksanakan itu secara zahir, tetapi secara batin pegangan hati kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Harap kita, roja kita ngarannya. Jadi isinya di situ ada harap, ada tawakal. Di situ ada doa. Tadi itu tak kumpul aja itu harus lawan Allah, bahwa kalau memandang kepada kita kada betah berhasil, kita ini lemah, kita ini hamba nang kada ada daya upaya apa-apa. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jadi itu satu pelajaran tentang penting untuk diperhatikan. Bertawakal lawan Allah. Yang isinya tadi berdoa, isinya tadi napa berharap, bujur-bujur lawan Allah, isinya kesadaran bahwa kita lemah, bahwa kita kada kawan apa-apa, bahwa usaha ikhtiar ini kada memberi bakas. Dan insya Allah tuh apabila sudah nangkai itu dimudahkan oleh Allah. Ma tawaqqafa matlabun anta talibuhu bi rabbika. Jadi ini ulun ingat-ingatakan kembali nih, kita saat ini hendak benar supaya lakas hilang bala, musibah, bencana, apalagi ngarannya tadi taun, ya kalau lah COVID-19. Ini diantaranya nih dengan harapan apabila zahir dan usaha zahir, usaha batin nangka ini mudah-mudahan dipercepat oleh Allah hilang. Dan paling kada dipercepat apa ngarannya diselamatkan oleh Allah, kita dipelihara oleh Allah, itu dengan dua macam tadi tuh, aqilha wa tawakkal. Usaha laksanakan, tetapi pegangan hati kita bujur-bujur lawan Allah. Jadi maksudnya protokol kesehatan tetap dilaksanakan, bahkan vaksin tetap dilaksanakan, tetapi dari sisi lain hati kita terus berdoa lawan Allah, berpegang hati kita bahwa nangkawa mahilangakan cuma Allah, berharap sepenuhnya, kuatakan harap kita, raja kita kepada Allah. Insyaallah kena nampaklah tadi dimudahkan oleh Allah. Dan dimudahkan oleh Allah penyelesaian nang sudah 1 tahun lebih ini akan berlalu apabila kita gabung dua macam tadi, bal aqilha wa tawakkal. Lagi lah apa ngarannya, hikmah berikutnya lagi, mata atlaqa lisanaka fit talabi fa'lam annahu yuridu ayyu'tiyaka.
kapan saja dia Allah melepaskan lidah engkau pada meminta, maka ketahui olehmu bahwasanya dia menghendaki bahwa memberi akan engkau. Bila kita tokawa berdoa secara umum kayak bila kita tokawa berdoa itu berarti kan nang menolongi kita kawa berdoa itu siapa? Allah. Jadi setiap kita kawa membaca doa itu berarti Allah sedang menolongi kita berdoa. Allah menggerakkan kita berdoa. Berarti apa? Berarti Allah hendak memberi kita. Nah, jadi di sini tadi nang supaya menguatkan keyakinan hati kita. Bila kita berdoa itu tanda kita hendak diberi Allah. Bilanya Allah kada hendak memberi, inya kada di apa ngaranya? Kada diberi hidayah, kada diberi taufik hidayah, kada digerakkan untuk berpinta. Sampai orang tuh membaca akan doa ya tuh inya aminakan aja indah. Nya dasar kada ada rezekinya. Kan amunnya kita kawa bangun malam misalnya lalu kawa sambayang lalu kita kawa menadahkan tangan apalagi sambayang hajat dahulu hanyar kayaknya kita berdoa bahkan mulai di dalam sujud sudah dipinta apa-apakah hajat kita yakin aja bahwa Allah hendak memberi jakanya Allah kada hendak memberi kadanya digerakkan Allah kayak itu pang kita kan itu tadi kembali kepada keyakinan tadi ud'uni astajib lakum kembali kepada keyakinan ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah. Nah, jadi sebenarnya rahasianya tadi itu rahasia keberhasilan kita, rahasia kesuksesan kita tuh di sini di dalam doa. La yaruddul qadha illa doa sampai ke itu jar Nabi itu nang kawa merubah ketentuan Allah nang sudah tertulis di Lauhul Mahfuz dah. Karena nang di Lauhul Mahfuz itu sebagian ada nang muallaq ngarannya ada nang mubram. Nang muallaq itu bisa dirubah Allah yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu umul kitab itu bisa. Walaupun sudah tertulis tetapi berkat doa tadi ujar Allah ya wahai si malaikat penjaga Lauhul Mahfuz itu hapus ganti. Gampang bagi Allah taala. Kenapa mau diganti Allah? Inya berdoa tuh inya bangun inya minta. Padahal orangnya sudah haturannya mati malam ini. Inya berdoa tambahi 10 tahun ujar Allah umurnya bisa terjadi kayak itu. Apapun tadi rezekinya cuma sekian tulisannya tetapi tambahi lagi sekian bisa aja kenapa karenanya minta sungguh-sungguh apalagi ini malam nisfu Sya'ban ini parak sudah malam nisfu Sya'ban la yaruddul qadha illa doa minta tampulu kita berpinta ada yakin tadi syaratnya wa antum muqinuna bil ijabah dan diulang-ulang tuh bagus saja diulang-ulang Nabi kita tuh biasa mau ulang doa tuh sampai 3 kali. Innallaha yuhibbul mulihina fid du'a. Allah taala katuju orang nang ulang-ulang membulik-buliki dengan doa. Jadi karena ada doa panjang tapi ada karena pada poin-poin tertentu nang di situ penekanan nang rasa penting maka kita ulang-ulang di situ dan Allah katuju benar nang kayak itu. Dengan diulang-ulang bahwa kita serius kita hendak bujur. Ya kamu model kayak tulisan tuh ini nang kita garis bawahi terutama nang ini barataan dipinta. Kemudian hikmah berikutnya lagi. Matlabul arifina minallahi ta'ala as-sidqu fil ubudiyah wal qiyam bi huquqir rububiyah. Nah ini nang mungkin mirip-mirip lah dengan hikmah nang pamulaan benar tadi. Orang-orang nang arif billah, orang-orang nang disebut arifin, itu apa gerang doa mereka, apa permintaan mereka. Permintaan mereka adalah kayak apa supaya mereka bujur jadi hamba Allah. Itu tadi tah. Dan itulah sebenarnya sehebat-hebat permintaan. Apalagi di waktu-waktu nang mustajab itulah jangan sekadar hendak minta dunia. Dan walaupun tadi sekali lagi boleh aja tadi minta dunia amunnya gesan akhirat juga tetapi jangan sampai ada nong jauh lebih hebat daripada dunia malah kada tertarik. Ini karena rendahnya selera kita ngarannya karena penyebabnya karena adalah kekurangan ilmu kita. Dan jadi kita harus tahu orang-orang nang hebat-hebat tuh napa gerang nang dikehendaki. Dan itulah kayaknya nang akan puas bujur-bujur di akhirat toh ketika kita tinggi derajat di sisi Allah dan ketika kita dekat dengan Allah, ketika kita dekat dengan Rasulullah. Itulah nang sehebat-hebat permintaan yaitu bujur tadi jadi hamba as-sidqu fil ubudiyah, benar di dalam kehambaan, wal qiyam bi huquqir rububiyah, melaksanakan napa ngarannya segala hak-hak Allah taala, hak-hak Tuhan kita. Ada lagi hikmah berikutnya.
Ar-raja'u maqaranahu amalun wa illa fahuwa umniyatun. Harap itu apabila disertai dengan amal, apabila tidak maka dia adalah angan-angan. Nah, ini sama aja sebenarnya antara harap di sini iya doa. Tadi doa itu adalah bentuk ungkapan dari harapan kita, dari keinginan kita, kita hendak benar ini. Itu harap ngaranna ta. Lalu kita minta kepada Allah. Nah, kada cukup sekadar permintaan, tetapi harus disertai dengan amal, dengan usaha. Nah, jadi makanya tadi sekali lagi itu harus digabung antara usaha dengan doa, antara doa dengan usaha. Usaha benar aja kada berdoa jauh daripada dihasilkan Allah. Seandainya dihasilkan itu bisa jadi istidraj, benar aja lanjuran. Orang dolah hendak mendapatkan sesuatu lalu nya berusaha keras lalu kena berhasil tanpa disertai doa, itu buahnya ada paling-paling ujub, paling-paling sombong. Coba lihat ya, aku sukses, aku berhasil karena aku cangkal, karena aku pintar dan sebagainya. Tetapi ketika kita disertai doa, itu sudah menyadarkan kita bahwa usaha kita sehebat apapun itu kada menghasilkan tanpa amun kada Allah nang mahandaki. Jadi seandainya berhasil maka nyaman kita tuh ketika kita berusaha lalu berdoa lalu berhasil, sadar ini bukan karena kehebatan usaha kita tetapi karena Allah mengabulkan doa kita, karena Allah nang menolongi, makanya nyaman kita membaca alhamdulillah. Nah, tetapi kebalikannya sekedar berdoa tetapi usahanya kada dilaksanakan, itu pun adalah satu kejahilan. Sederhananya hendak baisian anak tapi bini kada dikumpul, misalnya aja tuh masalah guring berpisah, berdoa subalah ini sama Rabbana hablana, nusin Rabbana hablana juga. Ada usaha harus dilaksanakan kayak. Kan kayak itulah juga nang lain-lain tuh, hendak alim harus menuntut ilmu, harus mengaji makalahan. Kan hendak usaha, hendak harta dunia kayak itu juga cari makalahan. Kada kawa sekadar berdoa bener aja. Allah merjuk nih, jaga kayak itu tapi kada usaha, kada cari. Nah, kemudian rubbama a'taka famana'aka wa rubbama mana'aka fa'a'taka. Nah, ini ada hikmah nih, tangalih sedikit hikmahnya nih. Rubbama a'taka famana'aka. Boleh jadi Allah memberi kepada engkau, tetapi sebenarnya Allah sedang mencegah daripada engkau. Boleh jadi Allah mencegah daripada engkau, tetapi sebenarnya dia sedang memberi kepada engkau. Nah, ini jadi kadang-kadang kita berdoa lalu kabul, lalu kita himung doa kita dikabulkan Allah, padahal kita sedang tertegah itu artinya tertahan daripada satu kebaikan. Bukan berarti orang nang berdoa lalu dikabulkan Allah itu akan menjadi kebaikan, belum tentu. Bisa aja jadi kebaikan, sebenar-benar kebaikan itu adalah nang di dalam menurut pandangan Allah Subhanahu wa taala, bukan nang menurut pandangan kita. Contoh misalnya adalah iblis itu berdoa lawan Allah, Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun qala innaka laminal munzirin. Iblis berdoa, ya Allah, ulun ini panjang akan umur lah, jangan dimatikan kecuali sampai hari kiamat. Ya, jar Allah Ta'ala, aku kabulakan. Iblis kada mati kada hari kiamat. Apakah itu jadi kebaikan bagi iblis? Kada. Dengan panjangnya umur iblis, maka inya menjadi bertambah-tambah dosa semakin banyak, menyebabkan siksanya makin lawas di neraka. Kan jadi itu artinya diberi Allah Ta'ala belum tentu jadi kebaikan, karena kehendak kita belum tentu baik. Jadi hati-hati, jangan langsung merasa bakaramat ketika kita berdoa langsung terkabul. Apa nang dikabulkan Allah itu jadi kebaikan kesan kita. Jadi nang penting kadang-kadang kebalikannya, tadi kita minta kada kabul boleh jadi kada kabul itulah nang jadi kebaikan. Contohnya tadi di jurung Allah, karena malah di akhirat disitulah jadi kebaikan. Jangannya di jurung di dunia boleh jadi itu penyebab maksiat kita, karena kita masih nafsu kita masih kuat.
Jadi di sini tadi rubbama a'taka, boleh jadi Allah memberi secara zahir tetapi Allah mencegah secara batin, malah kita kebaikan kada dapat nang kita beri itu berujung penyesalan bener aja di akhirat. Banyak terjadi nang itu. Orang hendak minta anak, sekalinya anaknya malah mau ulah sakit hati bener aja. Jangan tahu aja pernah berenak tanya. Banyak bener orang bisian pangkat jabatan itu di akhirat menyesali pangkat jabatan karena inya kada kau melaksanakan amanah tadi. Dan di akhirat jadi tuntutan. Ma min abdin yastar'ihillahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun fi ra'iyatihi illa haramallahu alaihil jannah, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Gara-gara jadi pemimpin tadi lalu kada kau melaksanakan amanah, apa bisa masuk neraka, menyesal jangan tahu aku kada sarana jadi apa-apa, jadi rakyat jeleta bener aja. Bisa terjadi kayak itu, tetapi bisa juga tadi ketika diberi Allah jadi kebaikan, ketika inya kau jadi pemimpin yang adil, sehari aja daripada pemimpin yang adil itu sama lawan ibadah 60 tahun bagi orang biasa. Jadi kembali kepada apakah nang diberi Allah ini menjadi kebaikan atau sekadar kenikmatan dunia benar aja. Itu jadi hati-hati juga tadi, jangan merasa bila kita berdoa dikabulkan Allah lalu itu pasti jadi kebaikan, jawabannya belum tentu. Sebagaimana ketika kada dikabulkan Allah secara zahir itu kejahatan belum tentu, bahkan boleh jadi disitulah kebaikan. Asa antakrahu fa asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Innama yu'limukal man'u li'adami fahmika 'anillahi fihi. Hanya saja terasa sakit ketika kita kada diberi Allah itu karena ketiadaan paham aja terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini kita mesti paham bahwa napagarang nang perlu kita paham itu bahwa Allah itu adalah sayang lawan kita satu. Makanya Allah memilihkan nang terbaik gasan kita itu nang kedua. Allah sayang lawan kita, Allah memilihkan nang terbaik lawan kita. Jadi maksudnya misal kayak itu kita melihat kenapa orang diberi ini, diberi si itu, diberi aku malah kada diberi. Nah, kadang-kadang itu rasa sakit. Tetapi ketahuilah bahwa Allah sayang lawan kita, sengaja kita kada diberi Allah itu padahal kita hendak itu demi kebaikan kita. Dan biasa akan kita berprasangka kayak itu lawan Allah. Ana indallanni abdi bi. Biasa husnuzan billah itu daripada sebaik-baik akhlak. Biasa akan jadi amunnya orang nang kayak itu walau kita kada dapat kayak orang-orang diberi aku kada diberi, sudah kada pernah kita iri dengki, kada pernah, karena inilah nang terbaik gasan aku. Seandainya aku diberi itu mungkin aku kada tahan, mungkin aku jadi ujub, mungkin aku jadi sombong dan seterusnya. Malah jauh akan membawa kejahatan. Jadi nang terbaik nang ada ini adalah nang terbaik. Kayak itu makalahan biasa akan menetapkan di dalam hati. Bila sudah kayak itu kada sakit lagi kita. Apapun yang ditakdirkan Allah lawan kita, kita akan damai, kita akan nyaman. Kayak itulah makanya kisah nang para wali-wali Allah Ta'ala bukan berarti mereka nyaman nafsunya sesuai kehendaknya, banyak benar nang sakit segala macamnya, dari segi ini sakit, dari segi ini sakit, tetapi kenapa maka la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, disebutkan lahumul busyra fil hayati dunya wal akhirah, karena mereka paham lawan Allah Ta'ala inilah nang terbaik. Innama yu'limukal man'u li'adami fahmika 'anillahi ta'ala. Nah kemudian nang terakhir hikmah berikutnya, walaupun masih banyak lagi lah, cuma ulun sebutin ini aja lagi sebagai penutup. Ujar Sahibul Hikam diantara nang penting di dalam sangkut pautnya lawan doa ini, la tutalib rabbaka bita'akhuri matlabika walakin talib nafsaka bita'akhuri adabika. La tutalib rabbak, janganlah engkau menuntut Tuhan engkau bita'akhuri matlabika, dengan terlambatnya permintaan engkau. Jangan sampai ada protes lawan Allah, ya Allah ulun sudah sekian tahun berdoa napa maka kalau dikabul-kabulakan aja. Nah itu menuntut, maka pian berjanji mau mengabulakan. Jangan pernah kayak itu lawan Allah. Tetapi tuntutlah diri kamu, kenapa maka kita belum bujur lagi melaksanakan adab lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ada permintaan, ya kemudian kayak permintaan lawan Allah, sementara Allah ada juga tuntutan lawan kita.
kan supaya kita menjadi hamba, supaya kita beradab, supaya kita berkelakuan nang baik. Nah lebih baik kita tuntut diri kita aja. Boleh jadi Allah tadi kada memberi kita, lagi belum memberi kita karena memang adab kita belum bujur juga. Jadi lebih baik kita introspeksi diri benar aja, jangan menuntut Allah terus menerus, tapi tuntut diri kita untuk memperbaiki diri kita. Nah, itu ngarnya adab. Jadi boleh jadi tadi Allah kada memberi karena memang kita belum siap, karena adab kita aja menunjukkan kita belum siap. Jaka model kayak apa, kayak orang hendak minta biniakan lawan abah misalnya aja itulah. Nah apa maka kada dikawinakan aja oleh abah, ujar abah ikam urus diri aja belum beres aja lagi. Kayak namanya sudah ikam beres, disiplin diri ikam, kan insyaallah kayaknya langsung go biniakan. Amunnya bini diri seorang aja kada beres, kayak apa ikam kayaknya hendak mau urus bini, hendak mau urus anak, modelnya kayak itu tak. Nah, karena tanggung jawabnya berat, jadi tuntut diri kamu supaya lebih baik beradab, kada usah menuntut macam-macam permintaan hendak ini itu daripada Allah Ta'ala. Nah ini bagus juga napangarnya tadi perhatian kita supaya kita jangan mengingatkan napa nang kita kehendaki benar aja daripada Allah, tetapi lihati apa nang dikehendaki Allah daripada diri kita itu lebih penting. Mungkin ini ada kaitannya juga lawan nang pertama tadi, khairu ma tatlubuhu minhu ma huwa talibuhu minka, itu lebih utama untuk kita perhatikan. Nah inilah pelajaran kita hari ini. Jadi kita ulang kembali, kita hari ini belajar muridun, yaitu yang menentukan, maka mustahil yang tergagah. Dalilnya yaitu dalil sifat iradat adanya napa fa'alun lima yurid, artinya memperbuat Allah Ta'ala bagi apa-apa yang dikehendakinya. Nah amaliyahnya, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak berminta doa pada Allah Ta'ala dengan segala kebajikan dunia dan kebajikan akhirat. Nah, di antaranya kalau kita adab-adab berdoa lah, itu di adab-adab berdoa di Ihya yang sudah kita pelajari hari Jumat, itu nomor 1 itu adab berdoa adalah pilih waktu-waktu nang mustajab. Nah, itu salah satunya ta. Nang kedua, pilih keadaan-keadaan nang mendukung mustajab juga. Nah, dan ini untuk mengingatkan aja gitu, sebentar lagi itu salah satu daripada waktu nang mustajab itu adalah di malam nisfu Sya'ban. Sama lamanan malam nisfu Sya'ban itu ujar ulama itu adalah waktu mustajab. Jadi makanya lebih baik kita gunakan karena malam nisfu Sya'ban. Mudah-mudahan kita diberi umur panjang, inilah diberi taufik hidayah. Insyaallah malam Senin ini. Ini malam Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Nah 5 malam lagi insyaallah. Ayo silahkan situ bapi pinta tadi macam-macam kita mohon lawan Allah. Kita isi walaupun ulun menganjurkan supaya ya kada sampai napangarnya melanggar protokol kesehatan lah. Kada usah nang kita menyerang dari satu daerah ke daerah lain, kita bawa anuan ke situ masing-masing aja sudah. Amunnya hendak masing-masing di rumah itu lebih baik. Amunnya ada aja imamnya, kada ada juga ya dilanggar di masjid masing-masing dengan tetap menjaga protokol kesehatan. Harapan kita tadi mudah-mudahan jangan lupa juga berdoa, mudah-mudahan bala penyakit ini segera diangkat oleh Allah Ta'ala dari negeri kita. Jadi kita jadikanlah momentum malam nisfu Sya'ban ini malam kita berdoa, malam kita memohon kepada Allah supaya segera diangkat Allah bala ini sehingga kita bisa beraktivitas kembali sebagaimana biasa dengan tenang, dengan aman, terutama kegiatan kita menuntut ilmu dan kegiatan kita beribadah, dan sehingga kembalilah nyaman kita melaksanakan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pelajaran kita yang bisa kita pelajari hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah dengan taufik hidayahnya, kau mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengangkat bala wabah penyakit segera dari negeri kita khususnya, dan dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang lagi sakit segera disembuhkan oleh Allah, yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal ibadah dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalihah hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال نعوذ بالله من أحوال أهل النار نسألك حبك وحب من يحبك بكل أعمال يقربنا إلى حبك اللهم استر عيب معلمنا عنا ولا تزد ببركات علمهم عنا اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وبجميع الطاعات اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرامة الفاتحة يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من عبادي يغفر ويرحم اللهم ارفع وارفع اصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والغيش والمنكرات والشوك المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصة عن بلد المسلمين جئت معنا برحمتك يا ارحم الراحمين ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ما شاء الله.